Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 19 Zanvye. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, kat dimoun in pret serman bomaten pour fer lanket dan lenportasyon zarm depi lannen 2000 ziska la. E Prezidan Patrick Herminie in donn rezon akoz in etabli sa bord lanket e in osi koz lo bann prizonnyen ki in donn gras, sa ti pandan en interview apre seremoni sermantasyon bomaten. Prezidan Larepiblik in dekrir son partisipasyon dan lasemenn soutenabilite ki'n fer Abu Dhabi semenn pase konman en tre bon leksperyans, kot Lemira Arab Ini in fer kado Sesel kat stasyon desalinasyon. Bann zanfan lakres, etidyan P2 ziska P6 e etidyan S1 in konmans lekol ozordi. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. Sa kat manm board ki pou fer lanket dan lenportasyon zarm dan pei depi lannen 2000 in sermante devan Prezidan Patrick Herminie kot State House bomaten. Se Prezidan Herminie li menm ki ti anons kreasyon sa board anba en lenstriman legal le 31 mwan pase. Ziz Duncan Gaswaga i chairman sa board. Lezot manm i Nisa Thompson, Justin Dogley e Edwards Anakura. Ziz Gaswaga i dir ki zot pe al desarz sa responsabilite avek tou zot abilite e profesyonalizm. Our duty is to look at the terms of reference that they've given us, which we are going to analyze right away from this interview, and then execute our task. But the main task that I can see therein is looking at the acquisition of the firearms and ammunitions by, given the period that we have from around 2000 to date, and then look at the acquisition of the same and registration of the same in the country. So that is going to be our major task. What is the time frame that you have to do that inquiry? The time frame is really short. It's just 6 months. But what I can also say is that this is an inquiry that stands on gathering information and presenting the same information to the Commander-in-Chief, who also happens to be the President. So just 6 months, which is a very, very short assignment. I would like to thank the people of Seychelles and the President, who is the Commander-in-Chief, for giving me and my colleagues, the members of the board, this opportunity to serve you once again in this capacity. We really treasure it. It's a lot of confidence and faith in us. And two is to assure everyone that we are going to do our best to ensure that we execute our task with all our abilities and professionalism. E Prezidan Dokter Patrick Herminie dir ki rezon akoz zot in etabli en board pour fer lanket dan lenportasyon zarm Sesel, i akoz zot annan lenformasyon ki i annan en kantite zarm ilegal deor. Prezidan Herminie in dir sa dan en interview ki i ti fer avek medya bomaten, apre ki bann manm sa board ki pou fer sa lanket ti'n fini sermante. I dir ki gouvernman i bezwen pran aksyon neseser pour sa ki in apel netway sa pei. Nou pa kapab annan tou bann pti group ek en fizi, ek en AK-47 partou. So nou le etabli enn fwa pour tou, eski i annan bann armory ki bann swadizan armory legal ki an deor kan militer. Nou le osi enn fwa pour tou etabli e nou fer deklarasyon byento lo tou dimoun ki annan fizi, lekel ki annan fizi legalman, e bann ki legalman pou rann sa bann fizi. OK? Nou le osi etabli ki mannyer nou annan sis mersener antre dan Sesel, kot zot in ganny fizi, kot nou pe ale. Sa pei pa en repiblik bannann, sis Angle ki lo vakans, napa travay, ouswa lo dol, zis zot vini par avyon, desann Sesel, zot pran fizi, al fouy dan lakaz dimoun. Sa pa arive dan en pei souvren, kot i annan lord. OK, sa i arive dan bann repiblik bannann dan Sant Lafrik. E se pour sa rezon ki nou, nou pe fer sir ki sa pa repet ankor e envestigasyon pou ganny fer. Nou'n vwar ki ACCS i pe taye, pe antre ladan. Sa ka zarm napa nanryen pour fer avek ACCS, i annan pour fer avek Attorney General. OK? Me i annan rezon akoz sa pe arive. E sa envestigasyon ki pe ganny fer pour montre akoz, lekel ki deryer bann envestigasyon lo zarm, etsetera. En pake manboulouk in arive pandan dernyen 5 an, e nou ekspekte ki sa envestigasyon i ava met o kler pour ki lepep Seselwa i ava vwar tou keksoz. E ozordi ouswa demen mon krwar ki Sef Ziz pe al donn en ruling lo si pou annan en stay lo sa proceeding zarm ki pe arive, ouswa non, nou ava espere ki li i annan pour dir. Me nou parey nou'n vwar, bomaten nou'n fer sermantasyon e nou pe proceed anba lalwa avek lotorite ki Commander in Chief i annan pour fer en envestigasyon e etabli bann fe. Nou pa vin ziz dimoun or whatever, me etabli bann fe. E Prezidan, dan son kapasite konman dirizan pei, i napa pouvwar pour donn gras okenn prizonnyen san laprouvasyon en komite. Se Prezidan Herminie ki'n dir sa pandan son interview bomaten. I ti pe reponn kestyon nou zournalis lo sa senk prizonnyen ki'n ganny gras. Prezidan Herminie i fer resorti ki trwa sa bann prizonnyen in ganny gras pirman pour rezon medikal e sa de lezot, zot in ganny gras pour koriz serten lenzistis ki'n annan anver zot. Zis pour rapel zot ki sa trwa prizonnyen ki'n ganny pardon lo rezon imaniter i Fabio Subramanian, Neddy Lagrenade e Albert Morel, e sa de lo rezon lenzistis i Jim Roy Azemia e Andrew Estral. I annan trwa inisyalman, enn ti anndan pour lofans drog, lot pour meurtre, e trwazyenm osi pour drug trafficking. E tou le trwa mon'n aksepte pirman pour rezon imaniter. E dan en lenstans, sa dimoun in ariv en staz son tretman kot i bezwen al aletranze, e nou'n sey diskit avek Lenn pour ki i mont avek lapolis, me lopital Lenn pa le tann sa ditou. So, i ti pou bezwen ganny en gras pour li kapab mont konman en free, en zonm lib, pour li kapab fer son loperasyon. Sa i pou bezwen koup son lipye, ouswa i pou bezwen mor, enn ant le de. E fodre pa ki nou oubliye ki sa msye ti dan prizon, anba custody lotorite prizon, savedir nou ki ti responsab pour son sekirite. Ozordi, rapor balistik ki'n retournen in montre ki bann bal fizi ki ti ganny servi, se egzakteman bann fizi ki ganny servi par Tim Ibou. So, sa i en lot negosyasyon, en lot envestigasyon ki pe arive. Dezyenm, i ti terminalman, oh, i ankor terminalman malad. Nou pa krwar, mwan menm, mwan konman en dokter, mon apresye ki son kondisyon i pa reversible, e ki annan li 2, 3 mwan ankor pour li viv. E mwan, mon dir, OK, mon dakor ki petet i al pas son bann dernyen zour avek son fanmir. E trwazyenm ti ava ganny large an Fevriye, e li osi ti annan plizyer kondisyon ki nou santi ki petet i ti ava pli bon an deor avek son fanmir. Ou annan ou ankor de ki mon'n donn gras dernyerman, pirman akoz nou krwar i annan en lenzistis enorm ki'n ganny fer dan sa lenstans, e sa i konsern met bonm anler Grand Anse, e sa de dimoun in ganny gras, e bomaten mon'n rod konsey lo ki fason, si posib, pour nou kapab fer en retrial, pour ki sa ki responsab pour sa, finalman i ava fer fas ek lazistis. Tro bokou lenzistis in arive pandan sa dernyen 5 an, e tro bokou dimoun inosan in ganny met dan kaso, dan prizon, zis akoz en dimoun pa ti kontan zot. Prezidan Herminie in dekrir son partisipasyon dan lasemenn soutenabilite ki'n fer Abu Dhabi semenn pase konman en tre bon leksperyans, kot Lemira Arab Ini in fer kado Sesel kat stasyon desalinasyon. Dokter Herminie i dir ki Sesel in pli enterese avek de laspe sa forum, e sa i konservasyon delo e lenerzi. I dir ki malgre ki lapli i tonm bokou, Sesel i annan difikilte pour ranmas delo ki pou reponn a bezwen bann konsomater. E la in fer referans avek lasesres ki'n annan dan Sid Mahé lannen pase, enn bann rezyon ki ti pli ganny afekte, e i dir ki gouvernman pa oule ki sa i repete. ki bann metod pour konserv delo in en keksoz ki nou'n port en kantite latansyon lo la. Me pour le moman, malerezman, ouswa menm erezman, solisyon pli imedya se desalinasyon. E dan sa direksyon, mon kapab dir ki nou'n fini secure kat plan desalinasyon pour Sid Mahé, ki pou fer ki a lavenir, ouswa pour sa bann prosen 5 a 10 an, nou pa pou ganny okenn problenm delo dan Sid Mahé ankor. Lenerzi, parey zot konnen, mon'n deza dir, pour nou kapab fer sa transformasyon ki nou anvi, fodre ki elektrisite i desann. E fodre ki nou vwar lafason ki nou prodwir elektrisite. Pour le moman, nou pe servi bokou HFO, bann fuel oil, e sa i kout nou bokou larzan. E nou pe rod bann mwayen ki mannyer pour prodwir elektrisite a en pri pli ba. I annan plizyer opsyon ozordi ki pe ganny eksplwate, parey solar energy, divan. Me tousala i vin avek li serten problenm. Lenerzi soler, ou annan problenm, Sesel en pe tro pti pour nou ase fotovoltaik pour kouver elektrisite pour Sesel an antye, baze lo son bezwen. E menm zafer i aplik pour divan, avek lafason ki divan. So, nou pe eksplor bann lezot metod, me finalman, mon krwar nou pou vin avek en sistenm petet en pe HFO, me osi soler. E ozordi, lavantaz, e enn keksoz ki nou'n vwar laba, se ki bann lenerzi soler i kapab ganny store sa elektrisite dan bann batri. E i nou plan pour konmans avek La Digue konman en legzanp, kot nou pou met lenerzi soler ki'n ganny store dan bann batri pour donn elektrisite La Digue. Apre sa, nou ava gete ki mannyer pour ale Praslin, evantyelman Mahé, nou ava annan en konbinasyon sa trwa metod. Me evantyelman, nou bi se pour fer redwir pri elektrisite, pour ki Sesel li menm i ava vin pli bon marse. E apre nouvel aletranze, nou pou retourn lo sa interview ki nou'n fer avek Prezidan bomaten, dan ki pou koz plis lo plan lenerzi renouvlab Sesel e abord lezot size ki nou'n demann li kestyon lo la. Lakour Siprenm in ordonn deportasyon en sitwayen Britanik, Graham Beckett, apre ki Lakour in trouv li koupab pour lenportasyon kokain. Lakour ti note ki sa lofans ki ti komet an 2023 ti enn ki serye e pa ti kapab ganny trete alalezer. Toudmenm, ziz ti dir ki i annan plizyer fakter ki'n mars an faver sa akize, parmi i ti pled koupab boner ki'n eparny Lakour letan ek resours. In osi demontre en volonte pour aksepte responsabilite. Lakour ti osi pran kont son sirkonstans personnel, an notan ki i annan 74 an. Beckett in deza fer 3 an edmi an detansyon e Lakour in ordonnen ki i pey en lanmann 50 000 roupi. Enn fwa ki sa bann kondisyon i ganny rezoud, i pou ganny deporte. Nou pe al pran nou poz piblisite, letan nou retournen, nou pou annan ankor nouvel nasyonal e osi enternasyonal e nouvel spor. Looking for an unforgettable night out? Experience Club Liberté and Five Spices Restaurant with dining daily from 6 p.m. Five Spices is home to amazing drinks, Seychelles' best sushi, our signature à la carte menu, and the famous Takanaka flaming cake, with weekly promotions and live music every Saturday. Five Spices Restaurant at Club Liberté, Anse Soleil, Baie Lazare. Entry strictly 18 plus, ID required. Bann zanfan lakres P2 ziska P6 e SN in konmans zot lannen akademik ozordi. Depi bomaten, bann ansenyan in reentrodwir bann lareg avek bi amelyor disiplin ek performans akademik. Nou lekip ti pas kot lekol segonder Beau Vallon e lekol primer e lakres La Retraite. Leksitasyon e en pti pe lenkyetid ti serten santiman ki etidyan lekol segonder Beau Vallon ki pe al dan S1 in santi ler zot ti antre dan baro lekol. Bann etidyan, akonpannyen par zot paran, ti ariv ase boner. Zot in get byen sanze e fer zot seve byen prop e annord. Dan Lasanble bomaten, direkter sa lekol, Philip Morel, ti fer resorti bann lekspektasyon e lobzektif ki lekol i annan pour sa lannen. Msye Morel i dir ki sa i vin avek bann stratezi ki annan pour bi amelyor performans e ranforsi disiplin tou etidyan. Nou anvi teach bann zanfan bann behavior ki nou ekspekte zot pe portray toulezour e viv li. E sa i enn nou bann pli gro proze sa lannen ki nou pral esey fer pour nou esey tackle. So nou pou esey en lot stratezi diferan ki dan lepase, akoz dan lepase nou'n zis pini, pini, pini. Ler marmay i misbehave, nou sispann, nou anvoy dan lakour. Apre nou pou petet fer focus lo nou bann marmay SEN, bann special needs. Dan lepase nou'n met for bann marmay ki annan problenm laprantisaz, me nou'n negliz en pe nou bann gifted students. So sa lannen nou pe al devise en progranm pour bann marmay gifted osi, ki nou annan kot lekol pour nou kapab esey travay avek zot pour anmenn bokou pli bon rezilta ki dan lepase. Apre Lasanble, paran in al dan laklas zot zanfan kot bann ansenyan in donn zot en apersi lo bann lareg e regilasyon lekol ki etidyan i bezwen swiv. Tou keksoz in byen deroule, mon krwar bann zanfan in pare pour zot konmans sa nouvo konmansman S1 pour sa lannen. My first day, en pti git per. I pa pou parey primer, selman ou bezwen ganny labitid avek. Ou eksite pour konmanse? Non. Mon'n vin dan nouvo laklas, mon santi mwan byen, avek mon kontan. Mon konmsi explore partou dan lekol. Bann size ki mon enterese ladan i preski English, Science, Social Studies, apre Arts. Parmi bann sanzman ki'n ganny ranforsi dan bann lekol, i seve byen koupe pour bann garson. Msye Morel i dir preski tou etidyan garson in koup zot seve byen prop. Tou zanfan ki'n antre pe respekte lalwa dapre kod kondwit Minister Ledikasyon. Bann paran, bann paran segonder, i annan ki dan WhatsApp group in kestyonnen, in kestyonnen pourkwa i en pe dernyen minit. Zot pa mind fer li, selman i en pti pe dernyen minit. Me selman nou kontan pour dir zot pe fer sa zefor, tou dimoun pe fer sa zefor. I annan zis en garson ki'n antre avek en seve en pti pe anler, me selman son manman i annan papye medikal ki dokter in dir pa pou kapab koup en pe tro kourt anler akoz son sitiasyon medikal mannyer i ete. Sa nou ganny konpran, sa i bann eksepsyon to the rules ki akseptab. Nou ti osi pas kot lekol primer e lakres La Retraite kot zanfan in osi konmans zot premye zour lannen akademik. Kot lakres, serten sa bann zanfan ti pe zwe deor avek bokou lakontantman. Vi ki trwazyenm trimes avan ler zanfan i vini, konmsi lannen pase nou'n fer familyarizasyon, napa zanfan ki'n plere, akoz zot deza abitye, zot in vini, zot in antre dan laklas, as if krwar zot ti la term pase menm, met zot sak. I annan menm ki mazin dan zot mis tou. I annan bann in zwenn zot bann zanmi ki ti deza dan daycare ek zot avan. E lo kote primer, pandan letan break, bann zanfan ti pe pran zot goute parey labitid. Direktris sa lekol, Gina Ernesta, i eksplike ki mannyer sa nouvo lannen lekol pou diferan konpare avek lezot. Bann keksoz nouvo ki nou annan la, nou'n ganny promete pour nou annan bann lenstriman lanmizik, e nou isi kot lekol nou ti napa en band. So nou'n koz ek zanfan lo la bomaten pour nou kapab etabli en band pour lekol, parey dan bann lezot lekol primer. So nou ganny lenstriman lanmizik, nou pou annan nou en group zanfan ki pou ganny train pour zot kapab zwe lanmizik, pour kapab perform pour lekol avek nasyonalman as well. Apre nou annan nou bann pti inisyativ parey dan Vandredi, nou kontan fer bann pti aktivite dan Vandredi. So nou pe travay lo plito bann physical activities ki nou kapab fer dan Vandredi pour devlop well-being bann zanfan. Apre la ki nou'n ganny en PE teacher, nou ti napa enn permanan, la nou annan enn permanan. So dan lunch time nou organiz bann aktivite pour ki zanfan bizi, parey vwar nou napa en gran landrwa kot zanfan i kapab zwe byen. So si nou kapab organize, nou met zot ansanm. So nou annan bann house, so zanfan i zwe ansanm konman en team. E nou fer bann aktivite pour gard zot ansanm pour minimiz bann risk kot zanfan i al taye ganny dimal. Anmezir ki bann etidyan i etabli zot dan zot routin, bann ansenyan lekol i reste optimis ki sa nouvo lannen akademik pou prodiktif e avek sikse. Se demen ki larestan etidyan pou antre lekol. E lo zil Pralen ti annan santiman pli melanze parmi bann zanfan lakres ki'n antre lekol ozordi, me an zeneral, bann zanfan primer ti kontan pour revwar zot bann zanmi lekol, tandis ki segonder, lekol pe vin avek en nouvo stratezi pour ki bann etidyan i ganny plis sans pour fer plizyer size IGCSE e vin avek tou bann bon pwen. Pour sa premye zour larantre lekol Pralen, i annan zanfan ki ti paret eksite pour dekouver ki mannyer premye zour lakres pou ete. I annan ki pa ti tro asire e menm serten ki ti pe fer lasasen. Me an gro, bann zanfan ti paret kontan pour retourn lekol pour revwar zot bann zanmi. Zot tou zot ti'n byen abiye e byen pennyen. Dan laklas kot lekol primer Grand Anse, premye keksoz ki Miss ti demann zot pour fer avan assembly, sete pour netway zot latab. Apre sa, i ti ariv sa moman eksitan pour tir bann nouvo keksoz dan pencil case pour servi dan laklas. Ozordi, Lendi le 19 Zanvye, i larantre pour bann zanfan lakres e bann zanfan P2 a P6. Ozordi i osi larantre pour bann etidyan S1. Ou abitye anmenn ou ti bwat goute, ou santi ou pli konfortab, ou annan plis letan pour manze, ou asize, ou pa bezwen al pandan lannwit tuck shop. Anmenn zot bwat, mon annan zanfan ki'n la pour 5 an. I annan 136 zot an tou ki'n zwenn lekol segonder Grand Anse Pralen, sorti dan lekol primer Grand Anse ek Baie Ste Anne. Parmi i Jasmine Philoe ek Dwayne Suzette. Bomaten mon ti vreman per akoz mon ti krwar mon pa pou tonm dan Set 1, akoz mon ti vwar legzanmen nasyonal i vreman difisil. Ki mannyer ou'n fer legzanmen nasyonal? Mon'n fer li vreman byen. Mon'n study toulezour. Apre lekol mon'n fer si mon study pour mon pas mon legzanmen. Avek lafason ki ou'n fer dan primer, eski ou krwar pour dir ou pou kapab donn menm parey dan lekol segonder oubyen ou krwar i pou pli difisil? Kekfwa pou annan enn de size ki pou tap mwan, selman nou a gete mannyer keksoz i ale. Mon santiman ki lekol Pralen segonder i very strict. Selman mon kontan ki mon'n kapab make it dan S11 e mon pou kontinyen met zefor dan mon lekol pour mon kapab fer li. Kwa sa keksoz ki pe fer ou dir lekol i strict an konparezon avek dan primer? Wi, i annan plis lareg. Si ou lager, ganny sispann, en pti keksoz ki ou fer, ganny sispann, whatever, ganny met dan detention. Selman, mon santi li oke, selman bezwen annan disiplin. Papa Jasmine, ki osi en ansenyan lekol, i dir Jasmine in fer vreman byen dan son letid dan primer e i pou kontinyen ankouraz li pour perform son meyer dan segonder. Nou fer sir nou donn li son letan pour li study, menm ki i pa tro tro kontan study, be selman mon bezwen fer sir pour dir sa, la dan segonder, nou pou pli entansifye, savedir bann gadgets nou bezwen pran, kot i annan, nou bezwen pran bann gadgets avek li, fer sir ki i study plis, maksimom, akoz segonder nou konnen pour dir i pa parey primer, i annan plis size, so byensir nivo osi en pti pe pli eleve, ou konpran mwan? So i bezwen fer sir i met plis zefor ki i ti pe mete dan primer. Lekol i santi ki bokou sa bann etidyan ki'n antre S1 ozordi in fer vreman byen pour legzanmen nasyonal. E avek sa bon gidans, zot pou kapab fer vreman byen osi pour zot IGCSE alafen zot 5 an dan lekol segonder Pralen. Nou anvi form bann elite classes dan S1. E nou anvi osi fer sa dan S21 ki lannen pase ti ek nou. E pour kapab pous marmay en pti pe plis pour zot kapab fer IGCSE. Parey nou dir, nou pe pous bokou marmay pour en kapab enroll. The more ki zot get enrolled, the more posibilite zot gannyen ki zot kapab ganny post segonder at the end. So therefore, nou bezwen travay dan tou nivo, depi son Set 1 ziska son Set 5. Me selman ki nou'n fer sa lannen, nou'n met bokou marmay dan bann Set 1, 2, 3, oke, pour ganny en pli gran group ki nou kapab fer akademik avek. An sa ki konsern laparans, lekol i satisfe avek zefor ki bann paran ek zanfan in fer. Par kont, i annan enn de garson ki zot seve pa lo sa standar ki Minister Ledikasyon i aprouve. Paran sa bann zanfan pou ganny notifye e zot pou annan pa plis ki 2 semenn pour rektifye. Demen pou larantre bann etidyan S2 ziska S5 e osi bann zanfan P1. Apard prepar iniform, sak ek lezot zafer lekol, serten paran i santi ki i neseser pour prepar seve zot bann fiy davans, parey avek manman Aniel ki pou antre dan P1 demen. Parfwa ou war ou en pti pe okipe konman en manman, konmsi ou travay shift, prezan mon anvi enkli sa dan son preparasyon CV osi. Mon war kekfwa son seve i ateni, mon profite, mon dir i ava trese. I save en pe mon letan osi. E osi, ler i pou plimen, plimen, then mon bezwen anmenn li zis pour aranz son latet. Antretan, pour larive bann etidyan P1, bann ansenyan ek paran kot lekol primer Baie Sainte Anne ti fer sir ki laklas i santi bon, prop e an ord pour swet labyenveni sa nouvo group etidyan P1. E zis en pti koreksyon, nou pou pas lo sa interview avek Prezidan Patrick Herminie ki nou ti fer bomaten apre nouvel sport. Dan beach soccer, lekip One Stone, ki pa pe tro konn en bon parkour dan lig sa sezon, pe seye pour zot bounce back. Sa lekip ki baze Mont Fleuri, Sanmdi ti fer viktwar 10 lo 7 lo Victoria City. Ti en match kot sa lekip Victoria City ti zwe en foutbol preski dir egal avek zot oponan pli eksperyanse, kot la zot ti dominan preski dir toudilon, e se ti nek dan trwazyenm tyer ki One Stone ti kapab fer sa diferans. Apre pran lavans 2-1 lafen premye tyer, One Stone an zonn ek ble ti pe anvoy en mesaz kler pour zot oponan Victoria City. De lot kote, Victoria City pa ti pe pran sa pour nanryen, parski zwer ti ankor zenn e zot ti annan ase letan pour rekipere. E zot ti konfirm sa 5 minit dan dezyenm tyer, letan ki zot met skor egal 2 partou atraver penalti zot kaptenn Ruben Monchery. One Stone ki'n perdi detrwa zwer avek bann lezot lekip ti toudswit reazir. Lo sa free kick, Ryan Servina i fors keeper Hakim Auguste pour met en bon parad pour gard skor touzour 2 lo 2. Me segonn apre, Victoria City pou pas devan pour premye fwa dan sa match, letan ki zot kaptenn Monchery i fer ariv 3 lo 2. A sa staz, One Stone ki'n ganny servis detrwa nouvo zwer pa ti pe souzestim zot oponan. Toudswit, zot ti aranze. Lo corner Stenio Marengo, Brian Mousbe i retourn match egal 3 lo 3. Dan sa match, ti annan tou, lanvi gannyen, determinasyon ek perseverans. Victoria City ki ti pli annan sa lanvi gannyen pa ti gaspiy letan. 8yenm minit, ti annan en espes kafouyaz devan gol One Stone, e letan ki bann defanser pa ti danze, Roy Gilly i remet Victoria City devan 4 lo 3. 4-3 ti vitman vin 5-3, pas Royny Bourret ti tonm byen pour Dion Estico, la ki pa Prosper i ganny bate pour en senkyenm fwa, e Victoria City ti an komann. Lafen dezyenm tyer, skor ti'n baskil dan faver sa lekip an ble. Si One Stone ti pou sov sa match, fodre ki zot ti aranze dan trwazyenm e dernyen tyer, me okontrer, se ti Victoria City ki ti byen konmans sa dernyen 12 minit, keeper Nathan Labiche ki ti'n antre dan plas Hakim Auguste, i zwe gran boul devan pour Laurent Radegonde, ki fer skor li 6-3. Sa lekar trwa gol ti fer annan mekontantman dan kan One Stone, avek lantrener Roddy Rat ki ti pe demann son bann zwer pour et konsyan ki sa match ti pe sap zot vre. Vitman, zot aranze, Ryan Servina i ferm lekar pour fer vin 4-6. 4-6 ti apre vin 5-6, sa fwa si skorer ti Martin William. One Stone ti krwar ki zot ti ankor kapab ganny sa match, prenan kont ki ti reste ankor 6 minit pour zwe. E sa lekip an zonn pou reisi met skor egal 6 partou atraver Julie. La nou ti annan en game lo nou lanmen avek Victoria City ki ti'n tro konfortab avek zot lavans trwa gol. La prezan zot ti rod fason pour zot sorti anba presyon One Stone. Zot ti ganny en break 4 minit avan lafen, letan ki Davino Servina i tronp son prop keeper pour fer City kado en gol, la ti'n ariv 7-6. Sa ti pli lwen ki zot ti arive, parski apre sa, One Stone pou domin larestan match, William i retourn zot lo egalite 7-7. Apre Davino pou fer son prezans konte, letan i met wityenm gol One Stone. William ti sa zwer vreman adwat pour sa lekip One Stone. Isi lo sa lese akrobatik, i met nevyenm gol son lekip. E se ti nouvo zwer sa lekip One Stone, Darnell Bibi, ki ti ferm skor sa match, 10-7 ti skor final. Pa tou nou zwer ki la ozordi, e mon remersi, mon profite, mon remersi tou sa bann zwer ki'n fer li pour vini ozordi. Malerezman, i pa tou nou zwer ki la. Nou bezwen zoli game, me selman letan ou gete, pour sa bann zwer ki'n vini, i normal, pa tou boug ki'n abitye ek sa kalite zwe One Stone ki'n zwe, nou'n pran en pe letan pour antre dan gol, dan game. Pa tro mal akoz sa tim i bokou pli fit ki nou, bann zenn manrmay i tay byen dan disab. Nou ti konnen nou pou ganny en pe rezistans, me selman, fransman dir ou, mon pa abitye akiz referee ozordi, mon vreman dezapwente totalman avek bann desizyon referee enn nek zot pe fer. Mon dir ou fransman, trwazyenm tyer, mon krwar bann zwer in pran sa lavans ki ti annan lo One Stone, lo tro bokou enkonfor. E bann mistake ki zot in fer dernyen moman ki pa ti merit fer. Me selman, rezilta in fini, 10-7, so mon congratulate One Stone. Depi Oktob, travay renovasyon in konmanse lo bann lekipman ki ti dan sa outdoor gym Beau Vallon. Zisteman, piblik in ganny enformen ki platform open air pou retournen byento, swivan bann travay reparasyon ek mentenans ki pe kontinyen lo sa bann lekipman. Sa gym deor ki en fasilite fitness popiler pour bann rezidan e viziter ti ganny retire tanporerman pour permet bann reparasyon esansyel ek bann verifikasyon sekirite. Malerezman, prosesis reparasyon in eksperyans bann retar inevitab akoz bann kondisyon letan advers resan ki'n afekte toulede progranm reparasyon e osi travay lo sit. Lotorite i okouran lentere piblik for e bann demann nonbre pour retourn sa gym. Zot oule reasir bann itilizater ki tou zefor pe ganny fer pour konplet travay pli vit e an sekirite posib. Sa platform gym an deor kot Lans Beau Vallon i reste en fasilite lwazir e byennet enportan ki siport bann stil lavi an bonn sante e amelyor leksperyans bann ki servi li. Enn fwa ki reparasyon i ganny finalize e standar sekirite i konpletman zwenn bann kriter, sa bann lekipman pou ganny reenstale e reouver avek piblik san tarde. Lotorite Spor i oule remersye piblik pour zot pasyans, konprenezon ek lantouzyasm kontinyel pour fitness deor an zeneral. Bann lenformasyon pou ganny partaze osito ki dat reenstalasyon i konfirmen e disponib. Toudmenm, travay pour konplet renovasyon lo sa gym outdoor Beau Vallon i ekspekte konplete an Fevriye. Nou aprezan pas lo sa interview ki nou'n fer avek Prezidan Patrick Herminie bomaten. Parmi bann size ki in koz lo la i plan lenerzi renouvlab pour Sesel, sekirite pei e Nassim Onezime parmi lezot. I annan bokou keksoz, bann direksyon ki nou pe ale, parey AI, etsetera. Avek prodiksyon elektrisite ki nou annan ozordi, nou pe koz lo bis elektrik, definitivman i pa pou sifi e pou met tro bokou presyon lo nou grid. Ou'n koz lo lenerzi soler, ti annan sa plan pour fer sa solar panel la dan Lagon Providence, eski i en plan ki ou ankor pe mazin lo la, ouswa zot mazin lot landrwa? Well, parey ou konnen, sa se en plan ki'n fini ganny aprouve tou, mon menm krwar i pe konmanse, e i pou difisil pour nou arete a sa staz. Me se sa son problenm avek lenerzi soler, se ki lakantite fotovoltaik ki ou bezwen, i kapab evantyelman defigir Sesel. E sa nou pa le i arive. E sa ki pou arive dan lagon, nou ava gete konman en legzanp, me selman sa ki mwan mon konnen i pe kontinyen, malgre ki si nou ki ti la, nou pa ti pou permet en tel devlopman dan sa lagon. I annan petet bann lezot landrwa, me toultan reprezant en challenge. Ozordi bann la pe koz lo sistenm fotovoltaik dan lanmer li menm. Me parey ou konnen nou lanmer pa en lanmer fasil, bann swet annan gro laroul, etsetera. So, tou sa la bann teknolozi ki nou pe swiv de pros pour gete kwa ki pou pli apropriye pour Sesel. E parey ou'n koz lo lenerzi divan osi tou, nou vwar i annan sa sit an tou. Eski nou pe servi li sa bann lenerzi ki pe prodwi par divan, ouswa nou pa ankor kapab konmans servi? Bon, dernyen rapor ki nou'n gannyen ek PUC, I kler ki lakantite elektrisite ki pe ganny prodwi par sa bann windmills i minimal. OK? E Abu Dhabi ti pe al donn nou ankor kat, e nou'n dir ek zot non, nou pa pe proceed. Son kou pour enstale e mentenir avek kantite elektrisite ki nou pe gannyen, i pa vo lapenn. So, i pa keksoz ki nou pou kontinyen ladan. E mwan menm, mwan mon'n sizere akoz nou pa tir sa bann windmill la e gete ki mannyer nou kapab pli servi sa zil pour plis devlopman e pli bon prodiksyon elektrisite. Apard lenerzi, petet ki lezot bann keksoz ki petet on the sideline of the forum ki ou'n ganny sans koz lo la e ki pou anmenn benefis pour Sesel? Pour nou, in plis sa de aspe ki nou'n konsantre lo la, lenerzi e konservasyon delo. I annan bann lezot keksoz ki i annan landrwa kot dimoun i vin promouvwar bann nouvo teknolozi ki scalable, ki kapab sanz kominote. Me pour nou, a sa staz, se le de keksoz ki enteres nou, se delo avek lenerzi. Ti annan en proze en letan pour met sa solar panel lo bann lakaz Perseverance. E ti annan, mon krwar, en proze pilot ki ti fer. E ki ou panse lo, par egzanp, bann housing estate parey Perseverance e lezot landrwa pour bann dimoun kapab met solar panel lo zot lakaz pour zot kapab prodwi zot prop elektrisite? Eski sa i dan plan a lavenir pour ki bann dimoun i kapab fer sa e pour fer ki pano soler osi, nou konnen i kout en pti pe ser, pour fer ki i kapab vin abordab pour dimoun kapab... En tre bon kestyon. Ofet, nou'n rod lasistans ek endividi avek gouvernman Abu Dhabi pour ed nou dan sa direksyon. Mon krwar i fer kantite sans. Letan ou pran kont ki dan Sesel i annan en kantite lakaz ki'n ganny konstri. E enn bann problenm petet ki pe arive, se ki kou pour met sa ti en pe o, ti bezwen pran en loan, mon krwar, 250 000, apre Iran, etsetera. E apre sa, teknolozi batri pa ti ankor ganny entrodwir. Mon krwar batri pou fer tou diferans, letan ou pou kapab store ou prop elektrisite ki ou'n prodwi e servi li. E i fer bokou sans pour nou al dan direksyon, e nou pou ale dan direksyon. E petet sa pou menm vin en requirement konstriksyon bann lakaz ki omwen zot met en pano soler lo zot twa. Letan ou pe koz lo batri, i pou annan lakonpannyen ki pou fer vini sa bann batri, or? Ozordi i annan batri ki nou'n vwar pe ganny prodwi, par egzanp, par BYD, Build Your Dream, Lasin, ki kapab store lenerzi an kantite megawat. So, teknolozi in avanse an kantite. E definitivman, i ava en loportinite biznes pour okenn endividi ki pou enterese pour al dan sa direksyon. E pou fer bokou sans. Mwan menm, mon'n met batri se mwan. Starlink, ou'n dir ki zot an diskisyon, how far is sa diskisyon e kan petet ki nou ekspekte ki i annan keksoz konkret? Non, non, Starlink li menm li fer reprezantasyon isi. E DICT in ganny li ziska Avril pour vin avek keksoz konkret devan kabinet on the way forward. Mon krwar i annan en volonte lo tou le de kote. Kestyon se, nou bezwen tonm dakor lo en metodolozi. Eski pou al avek en dezyenm konpannyen, eski pou vin li tousel, me pe enport, the end result, i bezwen ki kou kominikasyon internet i desann sibstansyelman dan Sesel, pour nou bann marmay aprann lekol, pour tou keksoz. Ozordi, digitalization i lakle. E pour annan efficient government, ou bezwen annan sa ki nou apel smart government, ouswa e-governance. Bann dimoun pe dir ki ou pe larg bann dimoun ki'n fer lofans drog, anmenmtan ou pe lalit kont trafik drog, kont lizaz drog, ki dir i kontradir avek kanmarad. Nou pozisyon vizavi drog i enn ki ferm. Anefe, nou pe al pran plizyer mezir pour nou lager kont demann e osi kont trafik. E kont demann, i en plan ki nou toultan annan la depi letan APDAR, me ki malerezman in ganny met de kote pandan sa dernyen 5 an, ki fer ozordi nou napa ni menm en sant reabilitasyon e napa en progranm reabilitasyon, tretman tanzib an plas. An sa ki konsern trafik, nou pe al pran ANB, son ekivalan, plis FCIU, ki fer bann envestigasyon dan bann krim relye bokou avek drog, e nou pou tir anba lapolis e met li anba lofis Prezidan direkteman avek zot prop lalwa. Pour ki finalman nou ava kapab met an plas. Pli gro problenm drog ozordi, se non pa drog li menm, se koripsyon ki permet drog kontinyen egziste dan pei. Ozordi nou annan en sitiasyon kot nou annan zofisye lapolis ki pe vir trafiker. E si nou pa fer atansyon, byento nou pou vin en narco state, si nou pa'n fini vin enn. So sa sitiasyon bezwen ganny ranverse imedyatman, e nou, nou reste ferm lo la. Sa dimoun ki involve dan drog, ki'n ganny large, parey mon'n dir, pirman lo rezon imaniter. Non pa pour li al kontinyen avek son biznes drog. E i kler konman enn kondisyon son gras, se ki a okenn moman ki i ganny vwar pe involve dan trafik drog, i pou al fini son santans dan prizon. La, konman nou pe koz lo size drog, konman Prezidan pei, ki ou panse lo legaliz recreational marijuana? Non, bon, mon kapab, nou gouvernman pankor pran en desizyon lo la. I pa en keksoz ki nou'n diskite, e parey ou konnen, i en pwennvi ki tre divisive. Menm dan kominote Seselwa, i annan dimoun ki pour, i annan dimoun ki kont. So i bezwen annan en deba lo la. Si ou demann ek mwan, partikilyerman minis, sitwayen prive, dokter, mwan mon pa krwar dan legaliz recreational marijuana. OK, me mon met mon pwennvi devan, akoz e nou ava ekoute ki bann lezot dimoun i annan pour dir, e apre, si neseser, sosyete Seselwa, swa atraver Lasanble, atraver referendum, i a pran en desizyon lo la. Nassim Onezime in retourn dan pei akoz ki ti sipoze permisyon tanporer pour li retourn dan pei? Well, pour li kapab vin defann son case. Fodre ou realize ki sa zafer Nassim i bokou pli konplike ki zot le fer nou krwar. E ki Nassim in kit pei, non pa lo en PI ki annan pour fer avek drog. Annefe, lo son PI napa nanryen. E ozordi nou war en sitiasyon drol ki'n leve, kot li pe pourswiv Komisyoner Polis pour kidnapping. E i annan en case ki'n ganny anmennen devan Lakour Afriken pour Lazistis, ki gouvernman Sesel, malerezman, pa'n kapab fer okenn reprezantasyon e by default, Nassim in ganny son case. So, i ava isi pour defann li. Akoz case Nassim i enn ki drol. Si zot ti annan levidans konkret ki ti en drug trafficker, Queen of the South, parey nou'n ganny dir, OK, ler zot ti aret li, ti napa okenn lesey pour investigate li, e premye keksoz ki ti dwatet arive, se pran son telefonn e fer extraction lo la. Sa pa'n ganny fer, e kestyon se akoz. Akoz zot pa'n les li vin devan Lakour Sesel pour li fer fas avek lazistis? I annan rezon deryer sa, e nou swete avek son retour isi, tou sa bann keksoz a vin okler. E tou dernyerman, i annan Msye Ramkalawan ki pe dir ki ou pe target li swivan ki ou'n pran desizyon pour fer son bann bodyguard rann zarm e repran transpor e dir ki ou lavi an danze. Konmsi menas i sorti kot Msye Ramkalawan. Ki mannyer ou koz lo la sa? Nou pozisyon i enn ki kler, ki Msye Ramkalawan i bezwen konport li konman en former president, si i le ganny respe en former president. I pa kapab mars ek kamera deryer mwan partou. I pa kapab pran lakaz kot mon pe reste met lo Facebook. I pa kapab toulezour tay anba fake profile, senm tou sort kalite kalomni. Nou pa kapab war son bann bodyguard pe involve dan bann aktivite ki nou, nou konsidere pa neseserman totalman legal, e ki tou son bann aksyon, enn, i pe anmenn disrespect pa ekspre pour Prezidan, e dezyenmman, i pe menas sekirite Prezidan. Sirtou avek sa video ki'n fer sorti lo ki mannyer pour antre se mwan e ki mannyer pour sorti se mwan. OK, e sa se en keksoz ki nou pe pran o serye, envestigasyon in konmanse ladan, e i annan en lanpler enternasyonal pour nou ariv lo ki mannyer sa in arive. E nou, nou'n konsidere, nou'n mazinen ki konman parti sa envestigasyon, i neseser ki nou pran zarm avek bann bodyguard Msye Ramkalawan. Son sekirite apartir ozordi, nou'n pran desizyon bomaten avek Defans, se ki se larme ki pou responsab pour sekirite. Dan sa pei pou arete annan, sak fwa en prezidan i ale, i pran senk dimoun, i anmenn ek li. Byento pou napa kontrol, e byento pou annan gang warfare. OK, i annan zis en Commander in Chief, i annan zis en CDF, e se CDF ki pou allocate lekel ki pou al vey. En pe parey Lanmerik zot annan avek Secret Service, se en sistenm parey. Kot mwan, mon pa konnen ki ena bann marmay ki vin veye. Toulezour mon war diferan zot ki vin veye kot mwan. Mon bezwen trust the process. Mon bezwen krwar dan CDF ki pe anvoy bann marmay ki well trained e ki kapab fer travay. Mon pa kapab dir mon le sa enn, sa enn, sa enn, akoz i fer serten travay pour mwan. Sa pou fini enn fwa pour tou. E nou, nou pou deside, nou pou donn li sekirite arme, me ki pou ganny provided par Leta e par larme. Lo kestyon transpor, i ti'n dir sa i ler pour transpor fer son maintenance routine. E nou pa'n pran transpor ek li, nou fer ler lo transpor. Ki en transpor ki dayer ki ti ek li, en RAV4 nef ki nou'n donn li, e li in refize pran. E apre i tay lo YouTube, i dir pe ganny viktimize, etsetera. Fer bann keksoz, zot swiv mon madanm partou, menm mon zanfan, zot swiv, apre zot poste dan zot group lo WhatsApp, sa bann zafer pou bezwen arete. OK? Prezidan Faure pa ti fer sa ek li, Prezidan Michel pa ti fer sa ek personn. OK? E li osi i bezwen aksepte in perdi eleksyon, e pou bezwen esper 2030, pour li rekonteste si li konteste. Menm sa bann zafer koudeta 2027, 2028, sa osi nou pe konmans en lanket ladan, pour nou gete kot zot sorti. E ozordi bomaten, nou'n aret enn son bodyguard ki'n menas en koudeta e ki nou pou deal avek li anba lalwa militer. Eski konbyen letan ki en former president i sipoze ganny sekirite, par egzanp? Ziska ler i former president, ziska ler i mor. E sa interview ek Prezidan in anmenn nou alafen bilten pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv bilten. Bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.